Нилъерго хӀалбихьиялдалъун лъала, лъимер чияр гуребги, нилъерабгоги хехго кӀудияб гӀола. Расги лъачӀого, лъимер гӀун батула ясли-ахалде ине гӀураб ригьалде. Киналго улбузул гуро рес букӀунеб, кигӀан бокьаниги жидерго бищун хирияб хазинагун рокъор гӀодор чӀезе. Гьаб заманги дагьаб захӀматаб бачӀун бугелъул, магӀишатги гӀолеб жо букӀунарелъул, эбел-инсуца хехгого ургъел гьабула лъимадуе ясли-ахалде бакӀ балагьизе. Шагьараздагицин захӀматго гурони кӀоларо гьеб суал тӀубазе, мугӀрузул районазда абуни, дандчӀвала жеги гӀемерал захӀмалъаби. Жакъа нижеца бихьизабизе буго Хунзахъ районалъул КӀахъ росулъ бугеб ясли-ах «Огонёк». «Огонёкалде» нижер сапаралъул аслияб мурадги букӀана гьеб къан заманги бан цӀидасан рагьи. КӀахъ росулъ ясли-ах цӀидасан рагьана 2017-абилеб соналъул январь моцӀалъ. ТӀоцебе букӀараб ясли-ахалъул гьениб цохӀо къадал гуреб щибго жо хутӀун гьечӀоан. Кинабго цӀи гьабун гӀуцӀун буго. КьучӀдасанго гьабун буго ремонт, хисун буго мебель ва хутӀарабщинаб. Ясли-ах рагьулелъул цӀакъго ургъизе ккола минаялда жаниб гьабизе бугеб гӀуцӀи-кӀутӀиялдаги. Лъималазул ретӀелги букӀун жи шкафалъе. Правда, жи гӀолиги гьечӀо, гьечӀонаниги, бажарараб хӀал приспособить гьабунха нижеца гьал. Гьанихун жи руго горшочный. Гьани лъималазе цӀакъ санагӀалъ буго, хӀархин лъимги букӀунха кверал чуризе, унитазал руго, рацӀа-ракъалъ чӀезе гьабун букӀуна. Нижер одногрупповой садик бугелъул, цо гӀемер кӀудияб помещение нижер гьечӀо, гьанин нижеца тӀвазе гьавун, гьанил квен кьолха лъималазе, гьани кухнялда гьабун, поваралъги, младший воспитательалъги гьаниб босун, нижеца лъимал гьани гӀодор рукӀин гьавун, кваназе лъималазе гьанин санагӀалъи букӀун хӀал гӀодор рукӀин гьавулха. Нижер спальный рукъ. Нижер цӀи рагьар садикги бугелъул, жеги кинаб букӀун ккол хӀалги гьечӀо, гьечӀонаниги, баркала Саид Камиловичу, усул кумекалдалъун нижее гьал кроваталги, постелалги щвана. Нижер лъималги регул гьани, ал выдвижной рукъха. Полностью къватӀир цӀискан. Долгая история. Гьаниб жиб-жиб лъимер регула. Киналго лъималазе гӀуру ругищ кровать? Ругиха, гьаниб нижер ункъо буго, а нижер жеги цоги дуе нахъхун вукӀулъ, цо дуаги вуго. Отопление буго нижер цӀияс гьабура, нижерго печь дуа кухнял чӀван буго, цӀакъ лъикӀ буго хина. До 1 мая продлитьги гьавун нижер отопительный сезон. Лъималаз бищун щиха къваригӀун, хинлъи бугунани, унти-щокълъиги букӀунаро, главное, хинлъи букӀин лъималазе. Отоплениялъа цӀакъ разия йиго дунги, родительзеги руго цӀакъ разия гьадин хина букӀиниялъа помещение. Хинлъиги рацӀа-ракъалъиги гурищха бищун лъималазе къваригӀун жо. Бажарухъин гьавулеб бачунеб бугоха нижеца аб. Гьанир лъимал нижер регулха. Игральный хӀалил расандул рукъ нижер дуехун бугоха. Дуехун гьавулха нижер занятиеги игральный. Нижер воспитательницал отдельно рачунха по группам лъимал, старший, средний и младший группа, занятие гьаниж жани гьарулел рукӀунха. КӀвар хӀалалъ приспособиться гьавун, дети занимаются, ази гьанир щолха лъай батӀи-батӀи гъолъ малъа жал, математикалъул, чтениялъул, родной языкалъул жуг занятие по 10-15 минут проводить гьавун Мадинаца гьаниж жани. Гьаб нижер как бы класс хӀисабалда бугеб бакӀулха, пока жеца гьаниж жани тӀвазун рукӀунха гьеб. Гьалъул дидактический материалги по ФГОСу программалда рекъон руги жалги чӀез гьавун, гьеб букӀунха гьани хӀалтӀизе гьавул лъималазул занятие, творческий хӀалтӀаби жоги гьавул гьаб бакӀал жани. Что вы мчитесь без оглядки? Не смотрите вы, пожалуйста. Гьединго кӀвар кьезе кколеб хӀужа буго лъимералда сверухъ бугеб бакӀ берцин гьаби, лъимералъул тӀабигӀаталде рокьи бижизабиялъул ва лъимадул сахлъи щула гьабиялъул мурадалда. ЦӀияб гьава ва къватӀире рачун цири сверизаби, гьеб ккола лъимадул сахлъи цӀуниялъул цоги алат. Прокатите нас. Гьаниги нижер двор гьабизе ракӀалдухъ Аллагьас хъумат гьани гьаб сагӀатал жани, лъимал жани рачун хӀал гьечӀо алъул. Нижее Саид Камиловичас рагӀи кьун букӀанха ХӀариколо администрациялъгун кумекалдалъун гьаб благоустроитьги гьабун, за короткое время лъималазе пайда букӀун хӀал гьабизе къачӀазе. Надеемся, и кӀвар кумек глава, ХӀарикалинский сельский главасги гьабизеха, Саид Камиловичасги гьайзе, сверун заборги гьабун, лъун лъималазе гъол жалгунха къваригӀунел качеля жалги лъун, берцинго гьаб къачӀазе, иншалла, нижер планал буги жо буго, в первую очередь. ГьабсагӀатал жан кин нужер лъимал къватӀи тирисезун? Нижец рачунха гъол гъой гъоркьухун ихъул рукӀар паркалдехун, гъваги детский площадка гьабизе буго бакӀу гъоб. Гъой уже босар оборудование жоги бихьанха нилъеда. Гъой рачунха пока. Свежий воздухал рачинчӀо лъимал бегьилищха, гьаб жо жеги нижее пайда буги хӀал алъул гьечӀоха. Мне щекотно, да-да-да, уходи, колючий ёж, в тёмный лес, где ты живёшь. Уходи, колючий ёж, в тёмный лес, где ты живёшь. Жакъа КӀахъ ясли-ахалде рачӀуна 16 лъимер. Жеги ункъго лъимералъе бакӀги буго. Гьениб лъимал дагь рукӀинги хӀисабалде босун, гьабун буго цо группа, батӀи-батӀияб ригьалъул лъималаздасан гӀуцӀараб. ТарбиячагӀазе гьеб бигьаяб масъала кколаро, амма КӀахъ садикалда гьелъиеги нухал ратун руго. Раз словечко, два словечка, будет песенка. Мадинат, нужер дарсиги гӀарара, садикги буго, къанги буго цӀидасан рагьараб, гьаниб нилъеда лъала цо группаялъул гурони лъималги гӀурал гьечӀого, цо группаялъул садик буго гьаниб. Разновозрастная абули, гӀемер батӀи-батӀиял ригьазул лъимал данде гьарурал. Гьаниб дида рихьулел руго школалде ине хӀадурулел лъимал руго, дагьал гьитӀинал руго, цӀакъ гӀисинал лъимал руго. Кин кӀолеб дуда хӀал, киназулгун занятиялги, урокалги цадахъ рачин, азда цого къайдалъ малъулги кколеб батиларо. Кин дуца гьеб лъималазул ригьалда гьоркьоб хӀалтӀи гьабула? Дица цин радал после завтрака занятиялда рачунехъ рачунха бищунце младшая группа. Младшая группаялъул занятиялда дуниги гӀанзаналъ рукӀуна младшая воспитательницалда аскӀор рукӀуна остальные дети. Гьезулго младшая группаялъул занятиял проходить гьолха 10-15 минут рукӀуна. Гьелдаса хадуб средняя группа бачӀун дир, гьебги букӀуна где-то 15-20 минут. Гьединго хутӀар лъимал рукӀунха с младшей воспитательницей, гьаб цо комнаталда жанир рукӀуна. Гьединан по очереди рачунха дица. БатӀа-батӀаго, жиб-жиб группалъул младший, средний, старший и подготовительный. Бищун гӀемерасе 25-30 минут занятиялъ унха подготовительный группалде. Дица гӀемерис хӀал кьолха элъи сан школалде уникӀунлъидал. Цифра малъизе, хъвазе малъула, сложение-вычитаниялъул примерал уже элъги гьабула в пределах 10. Она у меня уже гьол примералги. Гьединан поэтапно цо-цоккун рачун жанибха дица киналго цадахъ, началсан дицин киналго цадахъги рачун хӀалихьун букӀан азул. Гьединан азул цадахъги киналго рачун бажаричӀо. ГьелдасхӀа дица хӀал бихьана, жиб-жиб группа цо-цоккун жанир рачине. Гъодинан азиги бигьаявго, дигоги бигьаявго. Больше азул жодорго букӀин кколеб программа аз жиб-жиб группалъе бичӀчӀизе гьайзе, чем киналго цадахъги рачун, аб жо гьайзегӀан цо-цоккун жаниги рачун гьайзе, азиги, аздаги больше бичӀчӀулевха, дигоги бигьаяв гьадинан гьайзе. Мадинат, нилъеда лъалаха, гьаниб Хунзахъ КӀахъ букӀаниги ва Махачкалда букӀаниги, Москваялда букӀаниги, нилъер лъималазул садикалъулги школазулги программа по ФГОС-у цого къайдаялъ ине кколаха. Программалда гьоркьобе жани уни хӀалалъ занятиял гьарун ресекъолищ? Рекъолха, по ФГОСу хӀалтӀизухъа ниж гьелъул тӀахьадасан къойил ругел программадасан гьелги гьолха нижеца. Конечно, захӀмат буго цебе букӀарал данде, лъималазеги захӀмат буго аб жо гьайзе. Всё равно гьеб ФГОСалсан хӀалтӀуха ниж. Цере рукӀарал программалъул тӀахьалги щун рукӀан, рицӀиздасан гьаб жо гьавна, цере рукӀарал данде, конечно, гьанчи программа захӀмат буго. БукӀананиги мы стараться гьолха, лъиялги стараться гьол дидал цадахъ. Щиванги азе интерес букӀун хӀала занятия проходить гьайзе. Разные наглядные пособиял дица ккун кӀвананиги, росулаб жоялданиги. Наглядный материал им больше интересно, чем дица бицун гьаб жолдасаги, дица бицун гьоралдасаги, они, азда цӀикӀкӀун ракӀалдеги чӀолев вуго, цӀикӀкӀун азе интересги вукӀунев, дица бицун гьоралдасаги наглядный гьаб жо гьорахъалъ. КӀвар жо дицаг-дицаг гьолха, кӀвечӀаб босун гьаб жо гьола. Гьединан хатӀулха. Нужеца чӀезабураб рабочий график бацинарищ лъималазулги? Нилъер графикалда рекъон лъимал гьаниб садикалда рачӀаралдаса нахъе, гьезул режим кинаб букӀунеб къоялъул? Лъимал радал садикалда рачӀунха, бищунца приём детей вукӀунашха кидаго, гьелдаса хадуб нижер утренняя гимнастика, зарядка, гьелдаса хадуб нижер унха завтрак. Завтракалдаса хадуб лъимал рачун уже гьагъадин жиб-жиб группа гьун занятиялде рачуна, занятиялдаса хадуб нижер гьанеха жакъа гьадин прогулкалъе рачун нижеца. Прогулкалдаса хадуб букӀун нижер обед, обедалдаса хадуб уже дневной сон, лъимал нижеца кьижизе хӀадурула, кьижулха лъимал где-то лъабго тӀвазегӀан гӀадин лъимал кьижун рукӀун нижер, гьелдаса хадубги байхьун нижер рачӀун эха физкультура, музыкальный руководитель. Уже гьелдаса хадуб лъимал инегӀан гъолъул занятиял рукӀунха нижер. Вот занятиял, гьелдаса хадуб уже полдникги, тӀаде рахъун хадуб полдник букӀунха, бищунца гьаб жо гьаз кӀочон тана. Полдник букӀуна, полдникалдаса хадуб гъой цо гьачӀурул физкультуралъулги музыкальный руководительлъулги занятиял рукӀуна, гьелдаса хадуб уже лъималги рукъой унха. Дус рикӀкӀунищ дур хӀалтӀи захӀматаб бугин? Бигьай бугин хӀалтӀилан алар, конечно, захӀматаб, тем более разный возрастной группаги вугеха, цоял чӀахӀи, цоял гӀисина. ЗахӀматаб буго, но диц дирго, дида кӀвара жо, ази гьаб жо гьолха, аз кӀудияз гӀисина цачӀуниги, кӀудиязулги изагӀан кумек букӀуна. Азул старание бихьарах, ази диц гьолеб жолъул бокьил ази букӀин бихьарах, диргоги желание букӀунха дальшеги гьаб жо гьун хӀалтӀизе. ЗахӀматайин онги аларо, ну, бигьаял онги аларо. Дуйго бокьул хӀалтӀи бугищ? Буго, диго бокьул, дие бищунце цӀализе дунго лъугьун яхалъги, бищун бокьулан, даже чем дицаго олан школалда хӀалтӀизегӀани, дун больше садикалда хӀалтӀилин он. Гьадинан Аллагьас гьаб жо хӀурматилха щван хадуб хӀалтӀи. Цебе дур опыт хӀалтӀул букӀарищ садикалда? БукӀинчӀо, садикалда дун хӀалтӀун вукӀинчӀо, дун хӀалтӀун йикӀан цедоба эхе, школалда хӀалтӀун йикӀан дун лъагӀелгӀан заманалъ, школалда младший классалда хӀалтӀун йикӀан учительницалъун. Школалдасан дие садико гьаб жо гьалин он. ГьабсагӀат хӀалтӀун гьаб жо хала гьарахъалъ, в действительности школалда данде дие садик бокьилха. Дуда рачӀун абуз кӀола, гьаб дур хӀалтӀун. КӀола. Хехго гӀун бачӀунеб лъимадул къаркъалаялъе цӀакъго кӀвар букӀуна кунеб кванилги. Гьеб букӀине ккола батӀи-батӀиял нигӀматаздасан гӀуцӀараб, киналниги витаминал къаркъалаялъе щолеблъун. Гьединго богорокъоб чӀезабун букӀине ккола рацӀцӀалъи, киналниги санитариял нормабазда рекъон. Нижер радал букӀана каш, чай букӀана нижер. Чед, конфет, печенье гьедин жал рукӀана. ТӀадал нижер макароны руго, макароны с куриной подливой. Гьанже нижер уже дагьаб кватӀун кколев аб тӀаде квен кьезе собирается кушать. Нижер къван гьадинан буго нижер гьеб. Нижер гьани луцаги ха рокъоса морковка, гьеб доб лъимал цо цеплонка хъварсун ккун жо кинабни бачӀун. Гьебги камуларо, гьаниб чӀезе гьавунгиги. Гьелъул рахъалъан насчёт обеспечения щибниги айзе багьан чӀвазе жо гьечӀо. И солёные уже руго нижер, помидоры, дудин жал рачӀун. Гожо гьабур мех цадахъ кьезе, камур жо гьечӀо цоцони. Нижер хасал лъикӀ гьечӀезаб гъоржо букӀана, лъим цӀорон букӀана, атло цӀорон букӀана, кинални нижер жаниб къватӀиб бачӀун букӀана. Гьаб сагӀат уже нижер цӀакъ лъикӀ кинални условиял дун цӀана, бухӀарлъи мун цӀорорлъи муго, щибни къварилъи гьечӀо, атлоги хӀалтӀана нижер, гьелъул рахъалъан къварилъи гьечӀо нижер щиб. ГьечӀги нижер лъикӀ хӀалтӀун киналниги уже гьечӀо. Кколари цониги квен батӀи гьабун кьезе кколел лъимал рукӀунищ садикалда? РукӀуна нижер ани, нижер цӀибил квенулги гьавун. Цо нижер гьанир радал вукӀана кисел, кисел гьоркьуларез квенчӀо, кколархъого, нижеца чай гьавулгъузе. Цоц, цоц, цо гьечӀон течӀо. Жир лъималъун подход батиз. Подход батиз ккол, батичӀо мал хехго ракӀун. РакӀар мехалъ нижер хъанде кедахъе рукӀун без конца. Гъо мех нижец гъози, гъоцо гьай квинчӀунан квин, цогид квен тол. Например, радал вукӀар квен хутӀар жо нижец нахъе боларо, Полдникалъе кьураб жо гъоб ккун гьечӀонани, къулъула кӀал кьезе. Нахъе хутӀарай квенги гьадин гьоркьолъиялда ракӀар лъималазе кьола жеца. Дагь цӀикӀкӀар лъимал, дагь хехго ракӀичӀун рукӀунаро, гъозе кьей жо гьечӀун рукӀунаро. Нижер цо группалъул садик вилълъал, патронажный сестралъул, медсестралъул гьечӀо нижер штат. Но нижер росдал патронажный сестрагун нижеца связь ккола. Жиб-жиб понедельникалъ ячӀун лъималазул хал гьабула. Гьанчи меню согласуем, конечно, хъвараб меню гъолда бихьула, гъол согласоватьги гьабула. Халги гьавула, с детьми беседу проводим. Гьаб цо хасало цӀакъ гриппозный, гьаб грипп бугеб, распространённый вирус бугеб заманалъги цӀакъ чӀаголъи гьабун ячӀун проверить гьавулан заман-заманалдасан. ГьатӀиматилгун нижер бухьен букӀунха, цӀакъ тесный связь буго нижер гъолъулгун. Гъой ани ячӀуна, хал гьабула, лъималазул гьабула, рацӀа-ракъалъалъул гьабула. В общем, ГьатӀимати баркала кьезе гьавула, она не забывает нас. Она заходит, гьабула гъолъ кӀвар чӀаголъи же. Лъимал руго нилъер букӀинесеб. Жакъа нилъеца хӀаракат бахъизе ккола гьезда жаниб берцинлъиялде рокьиги, цоцаздехун гьуинлъиги, кӀудияздехун адабги, хӀурматги, чилъиялъе кьочӀое лъикӀаб тарбияги кьезе. Гьедин гьабуни, метер нилъедехунги лъималазул берцинаб бербалагьиги, адаб-хӀурматги букӀинилан ракӀчӀезабизе кӀола. Гьале ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Хал гьабуралъухъ баркала. Киналго лъималаздаса рохун хутӀаги. Лучше.